Allez, viniti quì, ùn steti micca à meza strada, allez, mittitevi quì. Stamane quì, u paisolu di Bastelica è i so 300 abitanti sò raghjunti da i sculari di Livesi, di Pilacanale è di Suddacarò. Metti frescu! Sò una quarantina di zitelli chì anu da passà a settimana ind'u centru Sampieru Corsu, un centru d'immersione linguisticu, induve i scambi si facenu à 90% in lingua corsa. Va bè. Allora, eiu mi chjamu Letizia è sò a direttrice di u centru. D'accordu? Poi i reguli à rispittà à lu bastimentu, zitè. A prima regula hè di caccià i scarpi. D'accordu? Eti purtatu i vosci ciavatti? Ma nanzu di principià u seghjornu è l'attività, ci vole à stallassi è à fà u so lettu. Induve hè a to valisgia, Giulia? Tu ne sais pas. Bon. Permette di fà sorte a lingua corsa di a scola, permette di scopre u patrimoniu naturale è culturale, u so locu di vita, è po permette dinò di scuntrà d'altri ziteddi è di sparte mumenti tutti insemi è di favurizà u campà insemi, è sò tutta a settimana in immersione, sò senza i so parenti. Allez, andemu! A scuperta di u paese è di a so storia hè a prima attività di a simana. À u tutale, una quarantina d'attelli sò pruposti da u centru per tutti i sculari, da a scola materna sinu à u liceu. L'attività si face in giru à u paese, diciaraghju, femu u patrimoniu, a cultura, avà ci emu da cansà quì à u lavatoghju, spiegaremu cum'ellu si campava tandu. È quandu si camina in paese, nascenu i scontri. Face prò di vede tutta sta ghjuventù, eh? Dumenicu, dettu Memè, hà l'abitudine di scuntrà i zitelli di u centru. Hè una manera per ellu di trasmette u so sapè è di spiegà, per esempiu, u nome di u so quartieru. Scata saria un locu impitratu, eh? Duve ci hè un chjassu impitratu. È maglia vò dì maiò. I zitelli ripendi. À un mumentu datu mi dumandavanu chì vulessi à spiegalli ciò chì ci hè in ghjesgia. In ghjesgia ci sò i cosi anziani. Tutti i stabilimenti, da a scola materna sinu à u liceu, ponu passà una settimana ind'è stu centru. Natu in u 2015, più di 3000 sculari ci sò digià ghjunti. U scopu hè di fanne un arnesu pedagogicu à prò di a lingua corsa. Currisponde à una vulintà pulitica, bella sicura. Era una chjama di a Cullettività Territuriale di Corsica pà apre una struttura cusinda, è i cumuni anu rispostu à a chjama, è u paese di Bastelica, chì t'avia stu bastimentu tamantu, hà rispostu à a chjama è anu avutu l'accordu pà apre stu centru. D'altri centri esistenu in Savaghju o in Loretu, per esempiu, cum'è quellu di Bastelica, sò finanziati da l'Accademia di Corsica è da a Cullettività Territuriale. U prezzu per un gruppu hè di 45 euro per omu è per ghjornu. Per e scole bislingue, a CTC hà resu gratisi u seghjornu dapoi quist'annu. È ancu s'è ùn la dicenu micca tutti in corsu, i zitelli parenu cuntenti. On s'est promené dans le village, on a appris des choses, une légende sur comment il a été créé. Oghje, quandu semu venuti, emu fattu i nosci stanzi. Dopu semu andati in pruminata, emu vistu u lavaghjone incù a funtana. Semu andati à vede a casa di San Petru. On a vu des fours à pain, des fontaines, des trucs de l'époque. Et les gens aussi nous ont raconté des histoires. Ma cù una simana in immersione, pianu pianinu, u parlatu di i zitelli s'hà da sviluppà. Dopu sò più sicuri d'eddi, quandu ghjovanu di a capiscitura, eh? È po dopu facenu u sforzu, t'anu menu apprensione pà parlà pa a lingua, voilà. Perchè? Perchè vedi chì si face di modu naturale, quà dentru. Tocca avà à i zitelli di parlà è à u centru di sviluppassi. Stanze nove puderianu nasce in u bastimentu chì a dumanda ci hè, u calendariu hè digià cumpletu sinu à st'estate.